service lou mak khe, kumna duina la khang mei guayna mata khat lwm ga kalum khou. Thuanc ku the, charynmei Ravguangc, nang rui tingkum gaymei tuang tiilouna, hei mi tuang tingkum than gaymei, tingmik than gaymei, ramh khou sumei nuhmei azuh khou rui disturb khou ruina lagat palouna, mi tuang kaganv laatowmei khang Ravguangc ta daina thuanc ku e. Mi tuang duimei tuang kaganv, kaphian kaganv kaimei nang rui suaihiam ta khang ti sw bang silou nai e. Amen. Exodus chapter verse 4, verse 2. Chapter 2, verse 2. Chapter 4, verse 2. Kagak kagu thau ban than the. Tatpanmei padeih tuang kanei khou kumna sa e. So the Lord said to him, "What is that in your hand?" And he said, "A rod." Ravguangc rui Moses khou than e, "Nang baanv khou tei tabui nai cho?" Kamei rui salou e, "Thingdang nai e." Matthew chapter, ai tei palak e, kum kadu tho. Asei tuang ni tuang theme hei, Ravguangc Jisu le tat chamna bammei. Jisu le tat chamna bammei. Jisu le tat chamna bammei twmei the whole Bible. Bible kaguayna ni summarize lou khou. Mata khatna, Genesis na hi nganv, Genesis na hi luai lamei, Genesis na hi luai lamei la kang mpeyna si. Tabui si bo sa tei Egypt and coffin ta tuang e. Egypt sam ta pa, coffin sam ta theimei, upu. Genesis luai lou tuang thina. Thaureymei rui na hi luai loumei Bible hi loumei rui na, paap le thei khou Genesis e rey liangmei Bible rui na lam luai lou tuang. Mi tang khou Malakai zau, Malakai zau, Malakai pu pu na, Malakai tuang khap liangmei verse sa loumei. I will curse, I curse. Ai ni guay ta sianglou ta thit dai louna Bible le Old Testament ni kagum rap lou tuang thina. Hi rey liangmei pu Genesis na, nangniw hei paapmei di the, Egypt di the, coffin, coffin na upu tuang na. Upu le paap hi luai khap la gum rap na Egypt, Genesis na. Malakai na, nangniw ta ai sianglou ta thit dai, talou na Old Testament kalang hi luai lou du tuang thina. Bible ha. Sam rap mana. Hi luai lou du tuang thina, Bible le luai na, kaguangmei dang la dan. Paap le, siangloumei le, tarou le na kagumlou the Old Testament. Kum tina Jisu rui niw ta ram luai lou mei. Jisu le ta cham mamei twmei thei na, maansei guay rui kum luai lou bam sini, Matthew rui hi da tuang. Matthew hi da rui pu rui hi da tuang na. Matthew rui hi da mei rui na Matthew la, zauc kai de tu, khap liangmei Matthew rui hi loumei ta. Jisu rui sa sini, "Lo, I will with you always." Jisu rui sa ta tuang na. Matthew, Genesis khou na tarou le, theimei le, kaniw guay rui kagum mei de Matthew rui lan palou damei rui sa na. Zauclo, ai ni kaguay, kaganv kapei na tuang kandih, luai mak san tin tau mana, ai ni ta ram luai lou na bam e, Matthew rui ni lou tu. Revelation hi lou damei kum bo sa rui ke. Malaka, Genesis na tarou le theimei kagum mei de Matthew rui na, tarou le theimei ta ram mak khe, ai ni ta kaganv tin ram luai lou na bam e de, Matthew rui ni lou tu. Malakai rui na, niw kandih ta ai sianglou thi the, niw kandih khou siang nai katuang the, niw latting zeng loumei ta rui na, Revelation ni hi luai damei rui na, zauclo, nangniw khang ai suaihiamlou thi de, my grace. Atuang zauzian kandih tin tau luai mak san ai niw khou nai thi de. Bible summarize e, mi tuang padeih na. Ai gayna sa ding ganv ni mak khe. Hei kumna, asei mi tuang Bible summarize ram lung kathai, kathai, kathai de ke de. Ai ta pa, pa pa kamei. Exodus rui hymei padeih tuang kanei khou tei. Ravguangc rui na Moses ta than tuang the. Moses le, nang ta ai suaihiamlou e twmei thei tu. Nang pum khou tabui nai cho? What is that in your hand? Nang sin bammei tei tabui cho? Moses hei ni, Ravguangc le, thingdang na de. Ravguangc le, thingdang na de. Thingdang ta khou khang ti tho, twmei Ravguangc samei. Throw down. Nang ni kabah makmei tuang thingdang khou dat kei tho. Ravguangc ma khou mei duizuan ta dat keiloumei ganv khou Ravguangc rui rui ti guay nang the. Moses ping the. Moses katuang thingdang ni ping, ping riu kei katun ta tho, katun kan the. Okay. Hei mei guayna thay bammei pari the. Tiki Ravguangc rui ramluailou bammei hei, Ravguangc rui ramluailou mei, aniu kai gri khou ni ramluailou bam nu e, ramluailou mak bam nu e. Aniu kai guak khou ni ramluailou ni, ramluailou mak nu e. Ravguangc rui aniu khou naimei akhat ni nai, ram gay nai ram. Ravguangc aniu guay ta sei tingkum kathan ngammei khou, zingbangc tiki sei lou khwan na tau khou, Ravguangc aniu kaikhunc khou tabui than bo. What is that in your family? I could bless. Aniu kaikhunc khou tabui nai cho, ai rui suaihiamlou khang namei khou sei lou khwan Ravguangc ni phu gang e. Tabui twn cho, ai rui suaihiamlou bam. Tabui ta cho, akhang tii tho, twna Ravguangc sam. Tabui ta cho, akhang tii tho, ai suaihiamlou ni the. Aniu suaihiamlou o, suaihiamlou o, suaihiamlou nai thang ni dim na, tii mak tu, tii mak tu. Tabui swna aram rui tii nimei sei tingkum than khou, Ravguangc aram tingkum than neina, what is there in your village? Nang ram khou tabui nai cho, ai suaihiamlou ne. Aniu rui Moses kumna, thingdang na nai e, akaipouc le, thingdang na Moses Ravguangc tii the. The simple power. Ravguangc rui thingdang ta tan chamna ramluai bammei ram gay khou, kabah makmei tuang thingdang, now rui Moses sabrun sabrun kadaw kummei tuang thingdang tu rui ntaw tabui pat tha. Israelmei guay ngam ngam guang the. Guang khou rui kachaek biluang ngammei kaguay le, guang kachaek biluang le sing guang the. Moses thingdang, thingdang sing ngammei tuang biluang na, Pharaoh tuang biluang, kachaek biluang tuang khang thingdang biluang ta rui kapumtan nai the. That Pharaoh tuang thingdang tei rui guan mak ge. Nguay kalau, kamei nunc guay tuang dang guan, guan, guan gang de. Guan gang na bam ni, kachaek dang de rui guan patmei ta, thingdang rui na guan patmei rui rui na luak dat ka de twmei. Thingdang rui na cha patmei tuang rui tu rui na kachaek dang khou cha patmei tuang rui ta luak kan de. Thow rui bam twna mei tuang thingdang khou tei Jisu bam tina e. Jisu bam twna ngam khou tuang e. Kachaek ta ni kabah mak ge. Diamond ta ni kabah mak ge. Jisu khou kabah mak ge. Jisu rui suaihiamloumei tuang thingdang rui na Pharaoh tuang kachaek tuang biluang ta luak kan de. Number one. Number two khou, kabah mak ge, ma, Ravguangc ram guay na bammei twmei thay kiu. Israelmei nac nunc guay khou tabui tuang cho sw ni cho, ta samei ngai khou, the Moses na katuang thingdang ta sinthau la twna, samudru khou daplou twna, zei guan ngam kan e. Aram tei Ravguangc ram ruailou e ta bammei khou, Jisu le kachammei twmei khou ram guang lou na nunc thay nimei khou, tabui ganv khou ram rui siau kai ding cho twmei, tabui ganv khou siau kai ding cho, tabui rui siau kai ding cho. Kapum zaymei guay rui Ravguangc ram rui ra ning sw e, lu sam sw e ta bammei khou, tabui twn sualou khang cho, tabui twn salou khang cho, tabui twn ngailou khang cho. Moses tuang thingdang, kabah makmei tuang thingdang tei samudru khou dap kailou twna zei guan kan e. Okay. Mak khe, Israelmei guay hei natu khang sa zaeng khang mak khe, gayna pary nai. Natu khang mak khe, sa zaeng khang mak khe. Aniu rui na the, adap the. Thingdang tei tingpuk khou kathau thaulou ba khou, mana lu kei the. Mana tingriu tuang ni kei the. Nda bammei bung guay tingbu ngam kan the. Zanc khou taw mak khe, aniu zanc nda the. Moses tuang Ravguangc thingdang tei tingpuk tang kathau thau twna nruai guay, mi tuang thingdang phung khou tei kai kan the. Tu gu ka the, nungaina tu kan the. Tabui pa ni cho, kachaek tuang thingdang tu rui tin ni cho. Ram mak ge. Icham chammei tuang thingdang, Moses bang nai bammei tei Ravguangc rui tan chamlou twna, kaniw guay Israelmei guay mpam phana tu gay tan gayna mi tuang thingdang phung tei lung tu ram mak cho tuang. Okay. Nat zap the, cha tari the. Tabui rui tiilou, tabui rui ni zang ni cho, dui mak the, tari the, karuak phui ngam the. Moses rui katuang thingdang kan taw kum dap kan e, dui pat kan e. Ravguangc aniu kaikhunc nunc suaihiamlou nimei mei, aniu rui machunna bammei, aniu rui na kakhanna bammei, ram khat gay hakmei tuang ta Ravguangc suaihiamlou pung e, ta aniu nai bam nuh e. It's a very simple. Angakmei tuang Ravguangc rui suaihiamloumei tuang ganv gay nai e. Ai Ravguangc tuang suaihiam amu ngangmei thei kum ai lungc taw e. Economic blockade khou, ai boarding taw lan bammei hei, tingmei khat khou bag padeih, padeih, padeih tu e. Bag khai padeih, padeih. Tuition mei ganv ni nai. Ta dam tu khou rui tu, atuang estimate khou. Nam mak khe, ai mi ganv khou halupui le nai, Sinai tu kei bam the. Economic blockade di the, nam mak khe. Oja nunc guay rui chuti di khou, ai chuti sw nuhmei. Ai patmei tei khwan nina de, twmei tei khwan nina de. Ai ni khou fasting sw bun the, rav kalum bun the. Atuang headmaster rav ta, ta chui mpu nai, nang ni kalum tho, ai ni kalum bun the. Anei tuang na suai hei, tingpuk ku kani thei Ravguangc ngam tuang mak ge. Mak tuang dau, Ravguangc tiilou puni, ningtow o. Moses tuang thingdang tei ningtow o. Tingkauh thu rui mana ru kei, kalum u de, headmaster le kalum. Halupui nai ni kalum. Pat nap nai bam. Nap nai de, oja nunc guay chuti sw khou. Pu nunc guay chuti swlou tho, ang guay hei gay the. Nang gay ran sw ngam sw the, chuti sw the. Nap nai de, chuti sw the. Kei gay lou ning mei guay ta nai khat rav kalum ni khou. Ravguangc nai kalum patmei Ravguangc suaihiam nap nai bam di e. Tii di khou, tii. Guang da the, ban thu nai bam di. Swka an lat. Ai, kaikham, kaikham sou lou lou tuang di. Gut da ri khou. Ravguangc huayney di khou. Bu khat tu pat da tuang. Bu khat alung gay the. Ai pui tu du gu liang kathumh padeih the, wal pui tu. Gut zauc o, nai bam ni him cho, gut zauc tu nai da tiam. Nai de e, pat da tiam. Gut zauc o, nai da tiam. Gut zauc o, nai da tiam. Ban luai the, tam na huang kai de the, mi ganv na, atuang store the kum mak rap ta lou e tuang. Ai di thei, ai di bu kalu na bammei bag khai khat na chui chui lu e. Ai di rau kham kummei tuang bag hei tam lu na kanei hei di. Taruhna kanei na ni the, twmei ai thaylou tu tuang the. Mi zaeng apui le anow kanei tu gut nung store ai gut bam. Gut zauc o, gut zauc o, nai bam de zauc gut. Ai ni tu gutmei tin taw pa atuang nap kai si nai bam ni zia de ni. Ai ni Ravguangc khou neiloumei tei sinai tu ni na neiloumei tei mu twna Ravguangc khou tiilou bam tu. Tiki Ravguangc rui na ai ni tu apui tu ni anow tu ni tu gut na nan ta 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 twmei ta Ravguangc rui katiam dat zia. Mak khe, mak khe, tabui nai di na, ban lan the, nap phungc ngam the, mak khe, biak kanei na di the, twna sa patmei tuang khang ding kha khou ai phone sw the, phone sw rui ki, sir le, nap tii bammei zuang khou, nap phungc ngam ni the, nap phungc ngam ni the. Ravguangc nang kai kiu akhang theikum la tawna, ai talou mou twmei tuang pau di bam nang the. Ravguangc rui suaihiamlou e twmei. Heikumna Ravguangc rui suaihiamloumei twmei hei, aniu rui ning pangmei twn, ram twn akat hei Ravguangc rui na use lou rammei tuang suaihiamloumei tuang nai e. Hei zaeng rui sei, rammei kaikhunc kathui khou, Ravguangc rui sei tuang tingkum than khou, tabui twn ta cho, Ravguangc rui nang kai khou nai bammei. Tabui ta cho, Ravguangc rui nai bammei, tabui tii ni cho, twmei. Neimei na ram kanei asei nang tabui Ravguangc tii ni cho, Ravguangc na ram khat khat bang de lou tio. Ravguangc rui taw khou nai the, ai pen nai e, sa pa pung e. Ai syan nai e, ti sa pa lak e. Ravguangc e, ai pen nai e. Ravguangc rui ni pen na suaihiamlou the, Ravguangc rui suaihiamlou e. Nei ka gen nei ka pastor program anei nap tuna dungc bam di ki kara pou khat gang e. Ai, mi nai khou ai la khat sa bammei nai e, tabui la sa na. Nang nai mo gay ding e da. Ai mo tan, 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 rui da. Nang niw kumna, gin ni ta ngam ma, niw kumna, ni kum ta ngam ma. Akum swn cho sa ki. Nang nai kumna Ravguangc rui suaihiamlou ding e. Sa nana tuna bam nang damclou ding the ni. Sa nana tuna na bam nang damclou ding the. Anei khat ta zauc sa mei, chumhmei, mi kara pou la chumhmei. Anei taanv nang ta ma ding the di. Ravguangc rui sa nana tuna bam kha, Ravguangc rui damcloumei hei, Ravguangc tuang zauzian ta thuanc ku e, bam. Sei ni kumna, sei ni Ravguangc rui talent gaymei pey ni tiilou e. Rammei tuang talent guay ni sw khou tiilou khang gen e. Kimei ni tiiloumei khou ai salou nimei Peter. Ai ni katumc ni sa bam ni, sa tow ni ma. Peter, angakmeipu, ziap nunc pang. Mi Peter hei kummei tuang thiak khou, Jisu Khrista tuang miracle sw bou bo. Peter hei, kalung gayna duipui khou, kalung gayna duipui khou hi thau bam the, di kaziap guay de niw thay the. Kalung gay, kalung gay bam the, twmei thay la Jisu Khrista ta ganv the, duipui rui, kacham cham le sri. Jisu Khrista ta ganv khou ta ra the, ta howlou tuang the. Ra rammei, duipui ra rammei, ai de, tw sa na. Peter kalung thau the. Nang de, nang de, twmei thay kan, ai ni nang na dui khou tan e, tuang e Peter tuang request. Nang kumna ai na dui khou tan e, nang e ti the. Jisu rui sa the, ku the, ai the, ni tan ganv tho. Peter ta pat tuang the, mei lana ta pat tuang the. Tat patmei tei Peter hei, tat patmei tei Jisu, Jisu tun na ta zauc na pau tu dui bam na. Kathei tu puan ding gangmei dui kanuat bammei tei. Jisu ta zauc na, kathei tumei puan ding ta zauc na, Peter hei dui lip kei tuang. Dui lip the. Ai zauc mak khe, Poubauhmei khalou, Poubauhmei khalou kanei. Okay. Ai mei khou sa le, mi pri thaymei the. Aram nei kaguay ni thow thow cho. Ai ni the, mei ni the, oja nunc guay ni the. Pastor, deacon nunc guay ni the. Nzianmei tuang leaders nunc guay ni the. Thow thow cho, Jisu kumna ai ni Jisu khou tan e, na pak patmei guay khou thow cho. Ni zauc khou Peter ta. Peter hei who stop miracle tuang e. Miracle tii thak kamei tu. Jisu Khrista rui katuang miracle tan dau tuang sa, hi khou bammei guay. Hi khou bammei tu dui ru khou tat pat tho, ai kumna dui ru khou tat di khou. Hi kuak ta ganlou di khou, tat di khou, tuang e Jisu tuang campaign ha. Peter tat pat the. Peter tat pat pu tei Jisu daeng gang ding la ta pat tho. Andrew nang ni pat tho, Matthew nang ni pat tho, ai Jisu daeng ding la bam the, ti the. Maansei neck by neck hi khou ti kalum thau la twna. Jisu hi ta ganlou na twna. Jisu daeng la pat ding dut twna tat ni tuang e na. Tat ni tuang e na. Ki, parai ni pu, Peter rui na, lim dai twna hi khou kabam guay na ping na, gang khat ni, ai ni dui ru khou tan e, di tha na ngam mak khe, thow rui suai tin cho. The first man. Kaniangmei pu Peter rui patna tat patna twna dui lim. Peter tat khou rey khou tei, ziap nang kaguay ni, Jisu Khrista the same request. Ai ni, ai ni, ai ni na tuang e. Di Peter dui lim kei tei, maansei gang khat si ai ni ta pat dam mak khe. Ai ni ta pat dam mak khe. Sa ram leaders mei guay. Zauc zang nam tan thau leaders dan ni ni na. Mi nung lungman bam ni thau leaders dan ni ni na. Leaders na twna how tu bam ni thau leaders dan ni ni na. No one. Maansei mak khe, mak khe. Leaders ai khat the, ai kum o. Ai tu tei ning tau the, ai kumna pat ding o the. Maansei hi kuakmei guay pat ni.